Evet, şu anda şelalemizi bile yandan çekim sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz bu su damlacıkları nasıl damlıyor. He? He. Yok, ön kamerası yok işte. O ilk sen aklıma gelseydi çarpmazdı. Ama güzel yani, kendisi niye güzel. Dur ben çektim. Dur ben. Tamir sen ayarla. Az daha öyle. Hah. Aşağı bak. Peki mi? Bak. Heh.